Amplop apaan yuk? Babe, ini besok kan Ayu mau ngelamar kerjaan. Yang kagak-kagak aja lu. Bener, daripada ngelamar laki, ini ngelamar kerjaan. Terus kuliah lu gimana? Yalah Be, Babe tenang aja. Ayu nyari kerjaannya yang masuk siang pulangnya malam. Waduh. Tuh, yuk. Babe khawatir, takut lu diapa-apain tuh sama si Mandala. Mandala? Ayu? Kok kayak ada Ayu di mobil Mandala ya? Apa gue salah lihat? Enggak kok. Mana mereka ya? Percuma lu banyak nanya. Sekarang nggak ada yang nolongin lu, ngerti? Ya turunin gue sekarang juga Mandala, nggak bisa kayak gini. Ah, Udah sayang, kamu tenang aja. Udah ngapain takut sih? Andre, Terus jagoan kamu mau ngapain? Keluar! Keluar! Kasih tahu sama lo ya. Ini peringatan buat lo. Jangan pernah berani macam-macam sama Ayu. Sampai kapanpun, gua nggak bakal pernah rela Ayu nikah sama lo. Ngerti lo? Jagoan kampung. Gue bilang sama lu, sampai kapanpun Ayu itu milik gue, ngerti? Jadi si jagoan kampung. Peringatan buat lo ya. Yuk, kamu nggak apa-apa kan yuk? Enggak apa-apa udah. Orang gila, udah nggak usah diladenin. Pergi lo. Lihat lu ya, lihat lu jagoan kampung. Sampai kapanpun lu bakalan gue buat sengsara hidup. Lu lihat. Iya, Bu. Iya. Ibu sabar aja pokoknya ya. Ha, iya, ini saya juga lagi cari Ayu terus, Bu. Ini mobil pakai acara mogok segala, Bu. Iya. Iya, Ibu sabar. Pokoknya Ayu pasti saya temukan, Bu. Bu, percaya sama saya. Tata, tata. Iya, Bu, bener. Ibu juga tata-tata juga. Nih, makan es krim dulu, biar nggak stres. Yuk. Sebenarnya apa sih yang terjadi antara kamu sama Mandala? Kok kelihatannya dia dendam banget sama kamu? Sebenarnya sih Mandala tuh udah sering banget nyatain cintanya sama aku. Tapi aku selalu tolak. Terus juga Rosa tuh sebenarnya udah sering ngingetin. Tapi aku kan orangnya nggak peduli. Dan aku juga nggak tahu kalau misalnya tuh Babe tuh punya utang sama bapaknya si Mandala. Ya udah. Sekarang kamu tenang aja. Pokoknya selama ada aku nggak bakal biarin siapapun nyakitin kamu. Dre. Aku boleh nggak kalau cari kerja? Kuliah kamu gimana? Kan aku cari kerja yang part time. Jadi sekaligus kuliah, terus bisa dapat uang juga. Bukannya nggak sebaiknya kamu fokus kuliah aja dulu yuk, biar lulusnya juga lebih cepet kan? Fokus gitu. Enggak deh. Soalnya aku kan juga harus ngebantuinnya sama Babe. Nggak mungkin juga gitu. Aku tuh ngebiarin mereka buat lunasin utang tanpa aku bantuin. Ya mungkin walaupun hasil dari kerjaan aku nggak bisa nutupin utang-utangnya Babe, tapi kan seenggaknya aku bisa cukupin uang-uang keluarga di rumah. Sekaligus bisa tetap kuliah juga jadinya. Dra, setuju nggak? Iya ya, ya udah. Aku setuju kok. Aku percaya sama kamu. Ah, muke gile tuh si Mandala. Berani banget dia. Sabar, Bang. Ya udah Be, nggak usah marah-marah, orang juga kagak ada. Aduh, kenapa bukan Kansa aja sih yang diculik? Kan kalau Mandalanya mau, Kansa juga mau. Kalau begini caranya, mulai besok yuk lu kudu dikawal nih sama si Jai, ya? Babe apaan sih, kagak usah pakai dianterin. Ayo juga bisa jaga diri Aye ah. Ya elah yuk, jangan lo anggap remeh. Si Mandala tuh orang yang nekatan. Untung ada si Andre. Coba kalau sendirian. Ya kabur. Cang, Cing, udah kagak usah khawatir. Tenang aja. Insya Allah Andre bakal jaga terus Ayu. Iya. Makasih Andre ya. Untung ada lo. Lo emang pantes jadi pendamping anak gue si Ayu. Ya udah Cang, Cing, Andre pamit pulang dulu ya. Iya, hati-hati ya, Dre. Makasih ya. Cang. Hati-hati, Dre. Assalamualaikum. Ayo nganterin dia. Ayo nganterin tadi nganterin dari balik. Balik dong. Iya, dah. Assalamualaikum. Bukan deh lo malah. Nganterin ke depan doang. Ke depan doang. Nya, Babe, kapan ya Kansa bisa dapat pendamping kayak Bang Andre? Elah gampang Kasa. Asal lu rajin, pinter kayak si Ayu, insya Allah lu dapet tuh cowok yang kayak si Andre. Awasi terus keluarga Somad. Ingat, pantau terus. Jangan kalian sampai lengah satu detik pun. Saya khawatir Somad dan keluarga kabur dari kampung. Amplop apaan tuh yuk? Babe, ini besok kan Ayu mau ngelamar kerjaan. Yang kagak-kagak aja lu. Bener, daripada ngelamar laki, ini ngelamar kerjaan. Terus kuliah lu gimana? Yalah Be, Babe tenang aja. Ayu nyari kerjaannya yang masuk siang pulangnya malam. Waduh. Tuh, yuk. Babe khawatir, takut lu diapa-apain tuh sama si Mandala. Ya elah, gak usah khawatir Be. Ah, cuma begitu doang mah. Insya Allah Ayu bisa jaga diri. Insya Allah Allah bakal ngejagain Ayu terus. Deh Babe yang penting doain aja. Ya. Iya juga sih. Ya iya. Lo lihat yuk. Lo bisa dapetin. Lo pasti bisa. Apaan? Iya. Kayaknya harus bilang dulu sama Ivan. Soalnya Namanya Ayu, anak fakultas sospol, langganan beasiswa, jago nari dan nyanyi. Gue dengar-dengar dia susah buat dideketin cowok. Dalam kamus Mandala, nggak ada yang nggak bisa gue deketin. Ya, semua bisa. Bro, lupain Ayu. Masih banyak di luar sana cewek yang bisa lu dapatin. Dan lu nggak susah payah, iya nggak? Masih banyak ceramah lu, ya. Ingat, dia bakal jadi milik gue. Baru tuh. Ayu, dapat kiriman bunga nih. Hah? Ki, bunga. Lagi dari siapa sih? Dari cowok ganteng di sana. Emang ada yang ganteng? Perasaan di kampus standar semua. Ya pulpen. Kayak tukang kembang. Tahu. Aneh deh. Ada tulisan I love you lagi. Makasih sudah terima bunga gua.